الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الأكرم، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المعظم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد شفيع الأمم وعلى آله وصحبه ومن سلك منهجهم الأقوام. أما بعد. Alhamdulillah, puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang kembali memberikan kita nikmat, anugerah, taufik, hidayah dan inayah sehingga kita bisa kembali dapat berkumpul di majelis yang mulia ini, di tempat yang penuh barakah ini. Kita berharap mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat yang berlimpah kepada kita. Allah ampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datuk kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh dosa kaum muslimin dan muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Allah luaskan rezeki kita, rezeki yang halal, yang berberkah, yang menyampaikan kita ziarah Makkah Madinah, berhaji, berumrah, ziarah ke makam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkali-kali. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan kehadiran junjungan kita baginda Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Jemaah Majelis Zikir wa Ta'lim Musalla Al-Ummi yang kita sama-sama diampuni dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kembali menyambung daripada pelajaran kita daripada kitab Dalailut Tauhid fi Ma'rifatil Wahid, masuk halaman 11. Kemudian yang ketiga, hukmun aqliyun, adalah ketetapan akal pada membilangkan pasti ada atau pasti tiada atau mungkin ada dan tiada, yang disebut wajib akli, mustahil akli, dan jaiz akli. Pelajaran sebelumnya kita sudah membahas tentang hukum. Hukum itu isinya ada dua macam. Yang pertama, isi hukum itu adalah isbat. Yang kedua adalah nafi. Semalam isbat itu apa? Isbat itu artinya adalah menetapkan atau mengada-akan. Adapun nafi itu artinya adalah meniadakan. Hukum ada dua. Yang pertama isbat, yang kedua adalah nafi. Isbat itu artinya mengada-akan atau menetapkan. Nafi itu artinya meniadakan atau tiada, bisa juga. Isbat ini bisa juga dimaknai boleh, nafi ini artinya kada boleh. Itulah isi hukum. Atau bisa juga isbat ini maknanya adalah menyuruh, nafi ini maknanya melarang. Gawi ini ya isbat, berarti jangan digawi ini, nafi ngarannya. Nafi ngarannya. Nah, itulah isi hukum. Cuman si hukum ini kada mungkin ada kecuali ada nang meulah hukum. Nah, siapa yang meulah hukum? Ialah disebut hakim ngarannya. Nah, hakim ini orang nang meulah hukum. Nah, semalam sudah kita belajar hakim itu terbagi kepada tiga macam. Yang pertama nang meulah hukum itu ialah syariat. Nah, syariat. Siapa yang meulah syariat? Ialah Allah Ta'ala. Jadi asyari'u
Asyari'u, orang yang maulah syariat itu ada dua. Yang pertama adalah Allah. Allahu hakikatan, Allah lah secara hakikat yang maulah syariat. Wa Rasulullah, Nabi Muhammad majazan. Nah, zahirnya Nabi Muhammad yang maulah syariat, hakikatnya Allah Ta'ala lah nang maulah syariat. Nah, maka hukum daripada nang diulah daripada syari ini, daripada Allah Ta'ala dan Rasulullah, ini disebut dengan hukmun syar'iyyun semalam. Nah, ini yang pertama kita bahas dulu, yang sudah kita bahas. Yang mana hukum syar'i ini semalam terbagi kepada dua macam. Hukum syar'i ini artinya undang-undang agama, ketetapan Allah Ta'ala. Nah, peraturan Allah Ta'ala. Hukum syar'i semalam terbagi dua. Ada ngarannya taklifi. Taklifi ini hukum kasan orang-orang nang mukallaf, kayak kita nih balik bakal kalau sudah. Nah, hukum nang kasan orang mukallaf ini semalam terbagi kepada 5. Yang pertama wajib, yang kedua sunnat, yang ketiga mubah, yang keempat makruh, yang kelima adalah haram. Ini hukum syariat yang taklifi kasan kita nang mukallaf. Nah, kemudian ada hukum syar'i itu ialah hukum wad'i semalam. Nah, hukum wad'i. Nah, hukum wad'i ini umum, baik orang yang sudah mukallaf balik berakal dan orang yang belum balik. Berarti di sini masuk kananakan. Hukum wad'i semalam ada 3. Yang pertama adalah sebab, yang kedua adalah syarat, yang ketiga adalah mani ngarannya. Sudah dulu kita bahas. Nah, kemudian yang maulah yang hakim yang kedua ialah adat. Nah, maka hukum yang keluar dari adat ini disebut dengan hukmun adiyun. Yang nomor 2 yang kita bahas, sudah hukum adat kita bahas. Nah, kemudian ada yang ketiga, yang kita bahas hari ini ialah hukum hakim, itu ialah akal. Jadi akal yang maulah hukum, akal yang memutuskan. Maka hukum yang keluar daripada akal ini disebut dengan hukmun akliyun. Nah, masuk sudah. Nah, hukmun akliyun. Jadi inilah akal ini ternyata inya menjadi hakim. Akal ini inya menjadi pemutus. Hendak digawi kah, hendak kadakah? Ini gawian si akal. Makanya Tuhan inilah banyak benar menyebutkan di dalam Al-Qur'an tentang akal, tentang menyuruh supaya kita itu berpikir. Afala taqilun, apakah engkau kada berakal ya Tuhan? Afala tatafakkarun, apakah ikam kada berpikir? Afala tatadzakkarun, apakah ikam kada ingat? Afala tubsirun, apakah ikam kada melihat? Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat fadzakir innama anta mudzakkir. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Hai manusia, apakah ikam kada memikirkan? Apakah ikam kada meneliti tunah unta kaya apa inya diciptakan? Langit kaya apa inya kada mau gugur di atas? Gunung-gunung menjadi pasak bagi bumi, bumi dihamparakan. Padzakir aja Tuhan, ingat-ingat tunah, pikirkan tunah. Tuhan inilah banyak menyebutkan tentang menyuruh berpikir di dalam Al-Quran. Bahkan ada ulama yang menghitung tentang afala taqilun, afala tubsirun, afala yanzurun, afala tatadabbarun, afala yatafakkarun, apakah ikam kada berpikir? Banyak Tuhan menyebutkan tentang menyuruh berpikir, sampai ada ulama yang menghitung lebih daripada 300 kata terulang-ulang di dalam Al-Quran.
Kenapa jadi Tuhan rancak benar menyuruh kita itu menyebutkan di dalam Al-Quran tentang berpikir, tentang menggunakan akal. Artinya Tuhan menyuruh, menekankan lawan kita, menganjurkan kepada kita supaya di dalam kehidupan ini gunakan akal, pakai akal. Setiap hendak mengerja sesuatu apapun itu, pikirkan dulu apa akibatnya, apa mudorotnya. Pikirkan dulu. Kenapa gerang? Sebab si akal ini adalah hakim. Si akal ini inya kawa memutuskan sesuatu, gawikah kadakah, gawikah kadakah. Gunakan akal jar Tuhan. Afala taqilun. Apakah ikam kadaba akal? Inya di dalam diri kita ada dua macam, ada di dalam diri kita. Letaknya ini ada di dalam hati. Nah, hati. Nah, di dalam hati. Hati kita ini isinya dua. Nah, yang pertama adalah akal. Nah, yang kedua adalah hawa nafsu. Nah, hawa nafsu. Nah, ada akal, ada hawa nafsu. Jadi inilah ada ulama petakun, ulama meneliti di mana letaknya akal itu, apakah di otak, di kepala, apakah di hati. Ternyata jumhur ulama, kebanyakan ulama mengatakan akal itu letaknya di hati, di hati. Nah, jadi di dalam diri kita ada dua, ada kita ini diisi akal, ada kita ini diisi hawa nafsu. Lalu ujar Allah Ta'ala, gunakanlah akal jazidin di dalam setiap keadaan. Ini adalah akal lawan hawa nafsu. Akal lawan hawa nafsu. Nah, ini adalah dua yang berlawanan. Nah, ini dua yang berlawanan. Lamunnya kita di dalam kehidupan ini, yang kita gunakan adalah akal, maka hasilnya adalah keberuntungan. Di dalam hendak mengerja sesuatu, kita gunakan akal, kita pikirkan dahulu apa sebabnya, apa manfaatnya, maka hasilnya nanti keberuntungan. Tetapi lamunnya yang kita utamakan di dalam hendak menggawi sesuatu itu adalah utamanya hawa nafsu, maka yang kita dapatkan adalah kerugian. Nah, kada beruntung sebab ini sesuatu yang berlawanan. Oleh karena itu hawa nafsu ini harus tunduk di bawah akal. Jangan sampai akal ini nangkalah oleh hawa nafsu. Contoh, kita setiap hari Ahad di sini kan mengadakan zikiran. Ya Allah, habis zikiran pulang kita belajaran nang kayak ini. Apa nang dilajari di sini? Ilmu tauhid habulang. Ilmu tentang akidah, ilmu tentang mengenal Allah Ta'ala. Ini ilmu tauhid ini adalah hukumnya fardu ain. Kewajiban bagi kita sebarataan belajar ilmu ini. Kewajiban bagi kita di ketika hendak tulak ke sini timbul ada geretek hati, tulak kada iti hari pina panas, mata pina kalat, tulak kada. Ya kalau ini nang mana nih dua buting nang mana kita turutakan. Ini dua buting biar nang bergeretek di hati kita di ketika kita hendak tulak ke majelis zikir al-ummi ini. Nah, yang pertama ada timbul geretek hati daripada akal. Nah, geretek hati daripada akal ini ngarannya khotor malaki ngarannya. Artinya bisikan lintasan hati daripada malaikat. Nah, bisikan malaikat khotor malaki ngarannya si akal nenek. Nah, kemudian yang kedua ada bisikan yang kedua daripada hawa nafsu. Hawa nafsu ini disebut dengan khotor syaitoni ngarannya. Nah,
bisikan daripada syaitan. Kan ada di dalam Al-Qur'an tah surah An-Nas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, yang ia syaitan mewaswasi, membisiki di dalam hati-hatinya manusia. Nah, bisikan syaitan ini itu disebut juga dengan hawa nafsu di sini. Nah, hawa nafsu. Iya kan? Jadi ketika kita hendak tulak ke majelis al-ummi ini, nang mana kita turutakan? Ujar si akal membisiki lebih baik ikam tulak. Lebih baik ikam tulak. Kenapa gerang? Lamunnya ikam tulak yang nyata dahulu adalah ikam kawa zikiran. Ikam lamunnya menggawi di rumah amun tak gawe, baik digawe secara di sana ya kalau berjamaah pulang. Begitu pulang pahalanya ganal benar pulang. Di sana ada majelis taklimnya juga pulang. Satu langkah ikam tulak nilah menuju ke majelis ilmu itu, satu langkahnya aja jar si akal mendapatkan pahala nilai 1 tahun. Berapa langkah kita tulak? Semakin jauh rumah pian datang ke sini, semakin ganal nilai pahala pian. Jadi lamunnya ya hendak ganal pahala bagi nang parak berputar dulu ya kan. Anak kenal pahala. Ini siapa yang paling jauh nilai tulak ke sini, maka nilai pahalanya makin ganal jadinya. Untung kalau ikam lemunya tulak ujar anu neh, ujar malaikat neh bisikan daripada akal lawan pulang lemunya ikam tulak. Ikam ini beruntung benar. Cale hati orang jujurutan tulakan raminya. Itu Allah Taala di sana berbagi-bagi hadiah, berbagi-bagi rahmat, berbagi-bagi ampunan, berbagi-bagi rumah kena di surga, berbagi-bagi motor kena di surga, berbagi-bagi perumahan, berbagi-bagi kebun kena. Lamunnya ikam tulak ke situ dapat ikam kena. Ikam di situ tulak hadir ke situ, ikam sama duduk di kebun surga. Berarti lamunnya ikam di dunia duduk di kebun surga, kena ikam pacang duduk juga kena di dalam surga. Kan untung kan ikam lamunnya tulak. Ujar bisikan malaikat si akal dah deh. Iya kah? Lalu pulang si nafsu gini membisiki pulang. Siapa nafsu nih? Nih khatar syaitan nih. Ujar si nafsu, kada usah gin ikam tulak. Arinya panas, mata kalat, baik bawa guring, nyata ulih teh mata sekilo. Kan malah pahija tulak ari panas, mata ngantuk, awak lapah, sorong jauh pulang tulak ke sana, pakai duit pulang ongkos misi bensin, baik bawa guring nya. Yang mana kita turutakan? Apakah kita turutakan si nafsu deh? Apakah kita turutakan si akal deh? Ujar Allah Ta'ala, apalah takilun? Apakah ikam kada bisi akal? Apalah tumsirun? Apakah ikam kada berpikir? Apalah yanzurun? Apakah ikam kada berpikir? Apalah tatafakkarun? Banyak benar Tuhan menyuruh kita supaya kita itu menggunakan akal, jangan menggunakan hawa nafsu. Sebab lamunnya kita gunakan hawa nafsu, ujung-ujungnya pasti kerugian. Orang pada-padanya dapat surga, dapat kubun, dapat istana di surga, sorong kada mau hadir. Ya kah? Mana umur sayangnya taguang, sorong kada tahu lagi umur. Ya kalau minggu depan belum tentu lagi hidup. Tempulo ini nah ada kesempatan hidup ya kalau tempulo sehat. Dan gunakan akal, insya Allah kita pacang beruntung. Nang alih ini kadang bulan puasa bian, bulan puasa di kampung Bahuma. Apa pas bulan puasanya itu musim mengatam pulang, mengatam datang tulak ke Bahumaan puasa nih. Sekalinya pas di Bahumaan ada kawan, sekalinya si kawan ini membawa gogodoh panas, membawa tahu isi, lawan petesnya, lawan minumannya pulang es nyamannya, ditawarinya kita. Sorong
sorong puasa nih bulan puasa timbul geretek hati kada puasa kada berdahulu ya kan ngajarnya puasa kada insya Allah puasa aja nya ini kada puasa itu sebut kada puasa jadinya iya nang turut jadinya lawan hawa nafsunya jadinya iya nang bukaan di sana di perumahan ya kalau nah jadi ujar Allah Ta'ala mudahan hidup ini menggunakan akal. Inilah nangaran akal ini isinya dua. Nah isinya dua. Yang pertama adalah suruhan, nah menyuruh. Yang kedua adalah melarang. Nah hawa nafsu pun isinya dua juga. Yang pertama menyuruh, yang kedua melarang. Nah, cuman bedanya lamunnya akal inya menyuruh napa? Menyuruh mengerja kebaikan. Nah, mengerja yang bagus-bagus. Jangan sia-siakan umur. Inilah suruhan daripada akal. Nah, adapun larangan akal ialah inya melarang daripada mengerja yang jahat-jahat atau mengerja yang sia-sia, yang membuang-buang umur, atau melarang daripada maksiat. Nah ini pang larangan daripada akal. Nah dan si hawa nafsu pun menyuruh juga inya, cuman menyuruhnya si hawa nafsu ini untuk mengerja kejahatan, mengerja maksiat, mengerja hal sia-sia, membuang-buang umur. Ini pang suruhan daripada hawa nafsu. Nah kemudian pulang si hawa nafsu ini melarang juga pulang inya. Apa nang ditangatinya? Ialah inya melarang mengerja kebaikan. Nah kebaikan ditangatinya lain nilah kita ini kan ada dua tadi lain malaikat itu pian diberi akal haja makanya malaikat itu la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat itu kada pernah maksiat lawan Tuhan, apa yang diperintahkan lawan mereka pasti mereka laksanakan. Kenapa? Karena malaikat itu kada ada bisi nafsu, akal haja. Makanya khusus malaikat ini ibadah haja gawian. Nah beda dengan syaitan. Syaitan ini kada diberi akal, cuman diberi hawa nafsu. Makanya keburukan terus, kejahatan terus nang digawi oleh syaitan ini biar. Nah sedangkan kita manusia, kita diberi kada duanya, akal diunjuki, hawa nafsu nang diunjuki. Makanya di dalam diri kita ini ada hitamnya, ada putihnya. Dikira terang tujuh aja hitam putih. Di dalam diri kau sorongin ada juga hitam putihnya. Ya kalau di dalam diri kita ada min, ada plus. Di dalam diri kita ada akal, ada hawa nafsu. Makanya kita manusia ini bisa baik, bisa jahat. Bisa baik, bisa jahat karena ada dua buting nito. Nah, si nafsu ini gawiannya innan nafsa la ammaratun bisu. Bahwasanya si nafsu ini adalah gawiannya menyuruh aja kepada nang kada baik. Nah, karena di dalam diri kita ini ada kada duanya, ada akal, ada hawa nafsu. Ujar Allah Ta'ala napa turutilah akal apalah ta'qilun. Di dalam Al-Quran juga Allah Ta'ala menyebutkan lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir.
Nah, lau kunna nasma'u, andai kata kami dahulu di ketika hidup di dunia, nasma'u, mau badadangar, mau hadir majelis ilmu, mau menuntut ilmu, au naqilu, dan kami mau menggunakan akal, kami mau berpikir, ma kunna fi ashabis sa'ir, niscaya kami kada pacangan masuk neraka sa'ir. Kenapa jadi orang itu masuk ke neraka sa'ir? Satu, inya kadahokon menuntut ilmu, inya kadahokon nasma'u, kadahokon mengaji, kadahokon menuntut ilmu. Padahal menuntut ilmu ini kewajiban. Ini nomor satu gara-gara masuk neraka sa'ir. Satu, kadahokon badadangar, kadahokon menuntut ilmu. Nang kedua, au naqilu, gara-gara inya kadahokon menggunakan akal. Akal ini nah kada digunakannya, berarti namunnya inya kada menggunakan akal, berarti nang digunakannya lalawanan akal. Napa lalawanan akal? Hawa nafsu nang digunakannya. Ya kalau hawa nafsu nang digunakannya, berarti penyebab orang masuk neraka sa'ir, satu kadahkan menuntut ilmu, nang kedua katuju menuruti hawa nafsu. Ya kalau inya gara-gara menuruti hawa nafsu ini pian timbul menggawe kejahatan jadinya. Gara-gara menurutakan nafsu, ya kanya nih menggunakan akal nih nah. Ya kanya nih menggunakan akal, pastinya pacang jadi orang yang baik, pastinya pacang jadi orang yang baik. Tetapi lamunnya inya menurutakan hawa nafsu, pasti inya pacang jadi orang yang buruk. Pastinya orang nang kada orang nang menggunakan akal kada mau inya kada sembahyang, orang nang menggunakan akal inya kada mau mabuk-mabukan, orang nang menggunakan akal inya kada mau obat, orang nang menggunakan akal inya kada mau menipu orang. Kenapa orang itu jadi mau menipu orang? Karena inya menurutakan hawa nafsunya, hendak supaya disebut orang yang glamor, segaya orang nang iya tadi gara-gara menurutakan hawa nafsu timbul jadinya menipu lawan orang. Menipu lawan orang, padahal yang hanya menggunakan akal kada mungkin nya menggawe neng gitu. Gara-gara menurutakan hawa nafsu, akal kada digunakannya, lalu kerugianlah nang didapatakannya. Ni kok idah, lamunnya menurutakan akal pasti keberuntungan yang inya dapat. Lamunnya menurutakan hawa nafsu pasti kerugian yang inya dapat. Ni kok idahnya sudah. Jadi inilah akal ini adalah hakim. Akal ini adalah pemutus. Hendak digawikah, hendak kadakah? Jangan hawa nafsu nang maatur bagi kita. Ya kah akal inilah nang harus maatur lawan kita. Makanya inilah ada kata-kata al-aqlu minal iqal ya. Al-aqlu minal iqal. Bermula akal daripada iqal. Lamunnya orang rajin menyambat nilah iqal ini, orang Arab menyambat igal ya. Igal. Soalnya orang Arab itu apalagi bubuhan Yaman, itu kada kawa pian menyambat qop tegak. As-sekop dibacanya segap. Ya kalau tegen iqomah ya. Anu adalah ikam bisi iqomah ya. Tulisannya iqomah tapi inya menyambat nah adalah bisi igamah ya. Ya kalau orang nang mukim di Mekah aja igamah adalah ya igamah, padahal tulisannya iqomah. Nah, al-aqlu minal iqal, akal daripada igal ya. Apa igal? Igal itu ialah tali kekang unta. Nah, soalnya pian naik unta. Dah, iya kan? Dahan ke Arab kena. Nah, jadi inilah kan di unta itu ada tali kekangnya, itu disebut dengan iqal, igal aja, igal. Lain igal nang igal itu lain. Itu igal bahasa kita.
Atau bisa juga disebut igal. Ini juga pian ada kalau nang rajin orang datang haji yang besorongkoi ada kalau nang di bulatan di atasnya dah warna hirang rajin ya kalau no igal ya gitu tuh. Nah, jadi nangar akal itu daripada igal. Igal itu artinya tali kekang, tali. Artinya apa pahamannya? Nah, hidup ini mudahan menggunakan akal. Artinya apa? Lamunnya hidup kita ini menggunakan akal, setiap hendak menggawi sesuatu kita pikirkan dulu apa akibatnya, apa mudorotnya, digunakan akal, dipikirkan dulu. Lamunnya hidup ini kita menggunakan akal, berarti sama kita mengikat lawan diri kita kepada kebaikan. Gunakanlah hidup ini, gunakanlah akal di dalam kehidupan ini, niscaya awak kita akan terikat kepada kebaikan. Jadinya baik jadinya. Ini fungsi akal. Ya kah? Nah, ada nih lah di truk biasanya. Truk tuh pian macam-macam aja tulisannya rajin. Ya kalau kutunggu jandamu ya nih. Ada juga di taksi tuh pian tulisannya tuyulku ya. Tuyulku di taksi itu rajin, taksi ke Tanjung ada tulisannya tuyulku ya, macam-macam tulisannya. Kenapa ini menyambat taksinya tuh ditulisnya tuyulku? Artinya ini kesan mencari duit. Siang malam tuyulku bang nih bang tuyulku aja. Ada juga pian di truk itu. Tulisannya putus cinta itu biasa ya. Putus cinta itu biasa. Putus rem matilah kita ya. Putus rem matilah kita. Berarti inilah si supir ini putus cinta itu biasa ya. Berarti si supir ini rencak menjablay sok. Iya kan gede-gede. Putus cinta biasa ya. Tapi lamunya putus rem matilah kita ya. Kan sama akalnya gitu juga. Akal ini pian ada gasnya, ada remnya. Pian sualah naik kuda. Ulun suah naik kuda dulu di Batakan situ. Jadi naik ke kuda. Itu pian nilah kan kita kada tahu nih caranya. Lamunya naik kendaraan mobil paham aja nang mana nang gas yang mana merem. Jadi betakona yang kayak pada sekira jalan nih kuda nih. Jadi ujar nang tukang kuda, apa maneh? Cambuk pakai talinya tuh nah, pakai talinya tuh jo cambuk buritnya, dicambuk kayak buritnya, pok, catok buritnya, berjalan pian kuda. Cobaan kada mau berjalan, padas buritnya kan, catok tarus tuh bang. Nih kuda nih laju sudah nah berjalan nah. Kayak apa nih sekira stop. Jadi jer tukang kudanya di tali itu juga sama tali itu juga. Kayak apa caranya? Tarik tarik stop langsung kuda nih tuh. Coba kada hakon ditarik terus saja nih. Beganal bener hidung ya kan. Ya kan talinya dimasukkan ke dalam hidungnya kuda sih tuh. Sakitnya. Nah ternyata akal pian nang kaya tali kuda tadi. Akal itu nang kaya tali kuda. Artinya apa? Nah kan tali kuda kawa menggas, kawa merem. Nah akal nang gitu juga. Akal ini fungsinya kasan menggas, kasan merem. Ulun batakon, ini kan kita belajaran deh. Kita setiap hari Ahad kita dikiran di sini. Kita belajaran di sini. Nang kita pelajari pulang ilmu tauhid, ilmu mengenal Allah Taala, ilmu tentang akidah, fardu ain, kewajiban kesan kita. Lamunnya kita menggunakan akal, kira-kira kita geskah, kita remkah majelis kayaknya. Kita gas ya kalau lamunnya kita gas berarti hadir ngarannya. Lamunnya pian rem guring ngarannya di rumah ada mau hadir ya kalau. Nah di hadapan ini nah tempat kemaksiatan nah. Di hadapan kita nah tempat kemaksiatan. Kita gas kah? Kita rem kah?
kita rem. Ya Allah, lemunya masuk ke tempat maksiat itu berarti menggas ngarannya. Ya Allah, nah berarti akal pun nang kitu juga fungsinya, inya menggas, inya merem eta. Inilah fungsi daripada akal. Ujar Allah Ta'ala, apalah ta'qilun, apakah ikam kada menggunakan akal? Nah, jadi hidup ini mudahan menggunakan akal. Akal ini adalah hakim. Cuman nila ada batasan. Kita kan disuruh menggunakan akal, ada batasannya dari Allah Ta'ala, ada syaratnya. Makanya ada ujar ulama, al-aqlu hakimun. Nah, urut tulis al-aqlu hakimun. Bermula akal itu adalah hakim, pemutus. Gawigah kadakah harus akal yang memutuskan, jangan hawa nafsu. Cuman si akal ini inya menjadi hakim ada syaratnya. Napa? Ba'da syariati, harus setelah syariat, harus setelah undang-undang Allah Ta'ala. Jangan sampai mendahulukan akal daripada undang-undang peraturan Allah Ta'ala. Ini ada juga pian orang manusia ini mengakal-akalani agama. Di akal-akalaninya kita ini, si akal ini harus di bawah pada syariat. Jadi syariat ini nomor satu. Nah, syariat ini nomor satu. Nomor duanya anyar akal. Jangan gunakan akal berdahulu anyar syariat. Lamunya menggunakan akal berdahulu anyar syariat, iya ngini ngarannya bubuhan filsafat, ngini ngarannya bubuhan ya nang jadi Islamnya Islam liberal. Sarabanya dibulihakannya kada sesuai lawan syariat, sesuai lawan akalnya. Ini bisa mahwal ngini nih. Orang yang menggunakan akal. Jadi inilah akal itu harus di bawah pada syariat, harus di bawah daripada Quran hadis. Makanya ada ujar ulama, an-naqlu muqaddam alal aqli. Bermula nakal ini adalah Quran hadis. Nah, Quran hadis atau disebut juga dengan nas. Kami dulu belajar waraqat. Nas itu artinya sesuatu yang ditinggikan. Apa? Iya, Quran hadis. Nah, jadi Quran hadis ini harus didahulukan daripada akal. Kada boleh akal mendahului daripada Quran hadis. Apa contohnya yuk? Kadang nila syariat ini kada masuk di akal biar. Contoh ada anu nila murid guru jar 4 betakun. Kenapa guru jar lamunnya kita nih bakantut? Kita bakantut. Kada betakun kada inya menyampaikan lawan orang. Inya jar seharus kita nih bakantut. Kita bakantut kenapa muhanang dibasuh jar? Kenapa muhanang dibasuh? Kan kita bakantut batal wala nih. Kenapa muhanang dibasuh jar? Kan artinya bodoh. Seharusnya jar nang dibasuh itu burit. Burit nang bakantut seharusnya burit nang dibasuh. Kenapa burit nang bakantut jadi muha nang dibasuh? Karena masuk di akal jadinya. Sarik guru tadi. Lalu guru tadi menjejak lawan batisnya. Presiden. Aduh hajarnya. Aduh hajar. Jadi nang si guru tadi. Kenapa? Jadi muntung nang baadoh. Maka batis ikam nang bujajak. Seharusnya si batis nang baadoh. Kenapa jadi muntung ikam nang baadoh? Presiden. Hiileh. Nah, itu bang sudah syariat Allah Ta'ala. Lamunya bakantut maka baudo, ya kah baudo. Inya kadang iya pang teh. Pokoknya apa nang ujar Allah Ta'ala, apa nang ujar Nabi Muhammad, apa nang ujar agama, kita wajib menuruti. Sekalipun kada sesuai lawan akal kita ini kada tahu benar hikmahnya, kada tahu benar ya kah. Jadi wajib kita menuruti apa nang ujar Allah Ta'ala, ujar agama, ujar Nabi Muhammad. Wajib kita ini inggih pun, ya kan? Nah, wajib inggih pun. Allah karim. Sedikit lagi nih lah.
Nah, hukum akli adalah ketetapan akal yang membilangkan pasti ada atau pasti tiada atau mungkin ada dan tiada. Pasti ada itu nagarisi. Pasti ada tuh garisi, tulisi nomor 1. Pasti ada tulisi nomor 1 garisi. Atau pasti tiada. Nah, pasti tiada itu garisi juga, di bawahnya tulisi 2. Nah, tulisi 2. Atau mungkin ada dan tiada, itu garisi juga, tulisi nomor 3. Nomor 3. Nah, sambungannya pulang. Yang disebut wajib akli. Nah, wajib akli itu tulisi 1. Tulisi 1. Mustahil akli tulisi 2. Dan jaiz akli tulisi 3. Nah, tulisi 3. Ini adalah nang wajib akli itu. Nah, wajib akli itu kan nomor 1 dihubungkan kepada nomor 1, yaitu pasti ada. Kan pasti ada itu nomor 1 kalau tadi. Nah, wajib akli 1 hubungkan ke pasti ada tuh. Nah, adapun mustahil akli itu hubungannya ke nomor 2. Kan mustahil akli nomor 2, hubungannya ke nomor 2 juga pulang, yaitu pasti tiada. Nah, dan jaiz akli itu hubungannya ke nomor 3, mungkin ada dan tiada. Jadi inilah kayak ini. Hukum akli itu kesimpulannya terbagi kepada 3. Hibak sudah nah. Nah, hukum akli ini terbagi kepada 3 macam. Yang pertama ada ngarannya wajib akli. Wajib akli. Yang kedua ngarannya mustahil akli. Yang ketiga ngarannya jaiz akli ngarannya. Nah, yang pertama adalah wajib akli. Wajib akli ini ialah nomor 1 tadi, isinya pasti ada. Pasti ada. Artinya apa? Nah, artinya atau etis itu secara hukum akal orang itu dihukumi kada beakal ngarannya. Karena kada betuhan atau betuhan juga cuma Tuhannya lain Allah Ta'ala, itu pun hukumnya orang itu secara hukum agama Islam jatuh di dalam hukum akal, inya hukum kada beakal jadinya. Sebab akal ini adalah nilai bagi seseorang. Ini panjang lagi kita pembahasan inilah, cuman ingin sini dulu karena panas utang. Ya kan, lagi pindah nguap-nguap sudah. Kena jagin sambungannya, soalnya panjang kada muat dah papan tulisnya. Kena jagin. Nah, kena sambungannya insyaallah. Mudah-mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, dikabulkan segala hajat dunia akhirat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kabulkan segala hajat-hajat kita dunia akhirat. Allah Ta'ala jadikan anak cucu kita sampai hari kiamat solehin dan solehat, beruntung dunia akhirat, selamat dunia akhirat. Allah Ta'ala matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman sempurna, Islam sempurna, akhir kalam mengucap la ilaha illallah, masuk surga bi ghairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-wali Allah Ta'ala ala hadhihi niyat wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin.